tala mai le langi le mamalu o le atu. Whaalia fo i le vani monimo ngā luenga mamanu. O te whātalo whaatu, iswafa mamalu o le atua le ao le kālesia. I le susu ai o lau sunga le tina o le pūlenga, whaletua ia penina vaila au. Whaletua le au whai ngā luenga, tina penisione, whaletua o whai whiau nofo a inga. Whaletua o ao tina ti a kono, whaletua o ti a kono, ma le paia, ma le mamalu o le pūlenga nei tae au. E le whaia fo ele whala oto e le su mai o nisi o sunga i whawhiangainga. Tātou te whaitapua inga whātasil nei tae au, ma nisi o au au. Whawhetai o tātou to e whesanga ai manu, a ele o mala i le alofa tausi o le atua. Tā alofa and shalom. O maia tātou tāpua ai le atua. A ua whetala i atu o ia te i lātou. E le tusa o na iloa e outou o na pōma o na tausanga. E tu ele tamā i lana lava pule. Ai peitai. O le a maua e outou le mana. Pe a whio ifo le anganga pa ia i lunga ia te outou. E whai outou ma moli mau ia te au Yerusalema. Mai utai au malava. Ma Samaria. E o lava i le tulu inga o le lalolangi. Tātou talo mo le anganga pa ia, tātou ifo matalo i le atua. Le atua whaafonga taloe, le atua pule au au. Ua whaofale i lo malu tā pua i le maftanga tina a lau pūlenga. E si itia lau vi inga ma whaanene e ina lau a fio. Masula lo walo whamai. Panga lea li e. O mātou lava o tangata le ato atoa i lau silafanga. A fio maia e ala i le mana o lo wanganga. E tauto o lua i mātou la mātou tapua inga a whaia nei. Na ia o mātou whaia le nei sa lunga so inga. Le mātou talo lea ma le olenga. E ala atu le suafa Yesu Keriso. O mātou wali i whaola. Amen. O la tātou pese i le pese e luas fulmale lua. Luas fulmale lua le pese tātou pese ai. Oh
tātou tusi mua, ele mareko. Lona mta upo e vale. Fai upo e tolus ful malfasi a whaangata le tolus ful malvali. Gospel according to Mark chapter 8. Reading responsibly from verse 34 to verse 38. Mareko lona mta upo e vale. Fai upo e tolus ful malfali. Se ia whaangata le tolus ful malvali. Whaafonga maia, o nisi o awhionga pa ia alo tātou utua. O na wala au atu lea o ia i le motu o tangata. A toa maona soo. Ua whetala i atu i ate i lātou. Ai se fia muli mai i ate au. Ia whaafiti o ia i ate ia. Ma ave e ia lona sātauro. O na muli mai lea i ate au. A wā se alea o ngā o le tangata, pe a whaina te maua le lalolangi uma, ae mau lo na ola. Tātou whaatasi le tōru su malvalu. A wā aise maa i a te au, maa upu i le nei tupulanga muli lulua ma le angasala. E maa fo i le atali o le tangata i a te ia, pe a sau o ia whaatasi maana a ngelu pa ia i le maa. O le tusi filfilia, tu sa ai o le whasinonga le tusi whaita waso, o mai le tusi a Roma lona mta upu e valu, tātou te toi whaitau whelafolafu ai mai lona whai upu e 5, te ia whaangata le whai upu e 10 mantasi. Romans chapter 8 shall be reading responsibly from verse 5 to verse 11. Again from Psalm 1 translation. Roma lona mta upu e valu, tātou whaitau whelafolafu ai mai le whai upu e 10, te ia whaangata le whai upu e 10 mantasi. A wā, o e la le tino e loto atu i la to i mea le tino. A o e la le anganga e loto atu i mea le anganga. A wā o le loto i la le tino o le ita lea i le atua. A wā e le usi usita i le tu la fono o le atua. E le mawhai fo i iai. A o tou te le i la le tino, ai la le anganga. Pe a whai e nofo le anganga o le atua i totonu ia te o tou. Ai se tasi wa le ia te ia le anganga o keriso. E le whai le amona. Ma le whai upes fumaltasi. Ai a whai e nofo i te tonu ia te o tau le anganga o le na toi whaatu mai a Yesu na ye oti. E whaola mai foi o tau tino a wanga vale e le na toi whaatu mai a keriso na ye oti. O lo na anganga o lo nofo i te tonu ia te o tau. Ia whamanuia mai le atua e ala lo tātou whaitau ma whaalongolongo ia na whionga pa ia. Tu mau ia te ia le vi inga nei, te ia o le whaavavau lava. Amen. O le aso o mā tātou tālo sanga, o le tālo o le whaaftai, o le asa unia e so se mea ilo mai Palmerston North, whaato e senga, i lein whaalili mai Wanganui, ma moli atua tātou mana onga i luma o le atua, o lo tāpena mai ai amatanga tā seu, mai Canals Creek. La tātou i fu matatalo. E pa ia lava oe le atua o sapa ota. Laua fia oe o le vavau,
E o atu lava I le whaavavau. O ana nafi, o le aso ma e lua, o lau a fio lea. O e o le tama alofa, ma le alofa muti muti vale. Te le ngese lau to asa, te le vave lo alofa mo I mātou o lau whanau. Whaasifo lau mawhitanga I le neita e au. Le mawhitanga lau pūlenga. O I mātou o le mawhitanga tina. O mātou tina o le pūlenga. O le paia o whaletua o whawhiangainga. O te a kono tina. Ai maise le lavaloa o lau mawhitanga. Se yo mātou momoli whātasi la au I whongaa. Se yo mātou whae e o la mātou taulanga o le whawhitai. Se yo mātou sula lo wanga le lei. O wā o lo walofa o asili lava lea mo I mātou. O mātou fia mātou te whātasi le neita e au. Mātou te whe oe ae ma whengalinga le ae o le mawhitanga tina kerisianu. Se yo mātou momoli whaatasi le whawhetai I la wafio. Ma o mātou whapea ifo I o mātou tangata. O ai lava I mātou wa e sisila mai ai ma lo wanga le lei. Wa se toa lava ma la wafio e whaafoe lo mātou whale tonu. Wa se toa ma la wafio e tau whai o mātou o langa ma mau mai a te oelo mātou watua. Au o mātou whawhetaia lo wanga le lei whaatamā. Au ai le tele ma le anoa e o whitao la mātou savalinga. Au a manui a tutusa I mātou umai le neita e a fō. Mātou fia ai mātou te whawhetaia la ua fio. O wāna le se anoa ma lo awali tia o lo mātou ola. Mātou te le pēnei le manuia mai a te oi. Mātou whawhetaia lo wanga le lei whaatamā. O wā o ina le māsina I o mātou mātua. Toia ina, ai maise o le tina o le pūlenga. Ai maise o le nofo a whawhiangainga ma whalitua. O le paia o tina o lau pūlenga le neita e au. O mātou wofo lava I lo wanga le lei whaatamā mo I mātou. Mātou whawhetaia I le ola ma le mālosi. O le soifua lau le leu o mātou maua le neita e au. Mātou te vivi I ai ma whamanu I lau a fiu. Mātou whawhetai I a te oilo mātou tamā. O wāsa ta ape masala lau I mātou I so se tafa mātou te nofo mau mawai. O mea wa e tutofilo mātou wola mātou te au mawai māti na e ai totonu o so se kale sia taitasi. Ai mātou whawhetaia lau a fio le neita e au fōu. O mātou wa aia le anga le lei silisili ese o lau a fio I o mātou tangata whatau wa. Ia ona o mātou wofo lava lea I lo wanga le leita mā. Mātou whawhetai I lau a fio. I le tele ma le anua noa I o mātou whale tonu I luma o lau silafanga. Ai te leo tau I mai e tusa ma lo mātou whale tonu. O mātou whawhetai I a te oilo mātou atua I le tele ma le anua noa I au whaamanuianga I o mātou tangata taito atasi. Le ngata I le manuia I la le tino o wasili fo I o au mea alofa whaleanganga. Wa e taito alua I nai I mātou e ala I le musumusunga lo wanganga pa ia I so se mea mātou te whaia. O mātou whawhetai I la ua fio. O wāpea o mātou tū ma te paitua I le mamao le ala sa o mātou savalia. Le nei wa mātou iai le whaiunga le nei tau sanga tamā. La mātou to finga whai u wha le mawhitanga tina. Mātou whawhetai I a te oilo mātou watua. Lo apele pelea o lo soifua o au auna, ai maise o lo mātou wola whatau wa. Mātou whawhetai ta mai le nei tae au. A wape au mātou wa ai I ala tele vavave wa sau nia le poto wha o le ona po nei. I lunga o ala
tele vavave e ala i TV. Wa wala o feso tainga o mato va ai le ano ai. O whawhita auli o le ola e tutupu i la atu nuu ma meo lo lato wau mawai. O taua ma whewaya inga tamaua o lava ile aipa ia o lawa fiu. Ai wo mātou whawhetai ifo i o mātou loto. O i mātou uma e pau mai ona tua oi le atu nuua e totofi mātou tenu nofo maolai. O manu ia tutusa i mātou uma i lo wanga le leita mā. Mātou whawhetai i lawa fiu. Ngata fo i leo lo mātou wala ai lo mātou watu nu pele ma Samoa. Mātou whawhetai ona pūlenga i tutonu o mālo. Ia ua iai le tofi le mu o lau a fio ai le ngata fo i lea. O le saunga le mu o tutonu o lau e ka le sia lau tele. O lea mātou te vivi i ma wha manu ia te oelo mātou atua. Ona o loa lofa le whatua o ia i lo mātou ona. Mātou whawhetai i lau a fio i au wha manu ianga. Tele manua noa ai lo mātou mana o whaiva vale i lau a fio i le aso ma le aso. Au o mātou tali tonu lava i lo lofa. Malau a awanga le leila whaasoa i so se ala. Ele ngata i to tonu o mātou e ka le sia e tau ati nai. O to tonu o mātou whale whainga luenga. O to tonu o mātou a inga tai to atasi. O malie o, wa malie malo i lo pule ma lo wanga le lei whaasoa i lo mātou wole. Le a ea se mea mātou te tau i atu ai i lo walofa. Ai tau ia o la mātou ngangana mātou te wha leo ina ai la mātou whawhetai i ati oi. Ona o loa lofa tele mai mo i mātou. Mātou whawhetai i lau a fio. La mātou ngā luenga wha le mawhitanga tina. E ui na tele mānoa noa i whawhita auli o leola. Ai mātou te whawhetai i ati oi o lo whaia pēa le whamanatu o lo wanganga pa ia. Ina ia o mātou maua le tasi whealu whani. Au wao lo lava lea fina ngalo i lo mātou wona. Mātou vivi i ma wha manu i a te oe lea o noa. Ona o lo wa lofa sili ese mo i mātou tamā. Ai pa ngā lava lea. E whātau waa le tangata. Ai mātou te langona i na ai le lea aunga i luma o lau sila whanga. Ai tau ia o sa mātou langona e fia wha leo lo mātou wanganga whawhetai i a te oe. E tali lau pule ma lo wanga le lei whasoa mai pea mo i mātou. Sili ia mea umala mātou whawhetai. O le taulanga e tasi ai afe na sa auni e lo walupelo Yesu Keriso. Na maliu wai ma whalava au lunga le sa taunu. Sina mata uo lo na toto pa ia. Ina ia sausau ina ai i mātou uma mātou tamā. O le nāla mātou whawhetai e ala lava i le suafa o Yesu malo. Lo mātou ta mālo whai. O e whaafonga mai le i whonga lau, mawhitanga le nei tae au. Ai mātou te le i whaleo i no mātou langona le le ie. O i mātou lava o ni au auna le au ngai lo mā lau silafanga. Le le ie, o e sila fia le nei mawhitanga. Lo mātou tina tai tai. Whapea fo i mawhitanga tinata i tasi uma o le mātou pōlenga. Ua mawhai o na mātou wau whila lo i wholo malu le nei taimi. Mātou lava o ni au auna lea o ngā. O i mātou o ni au auna anga sala ma le tonu i luma o lau silfanga. Ai mātou te le i whaleo i nau mātou langona le li ie. Wa esi la fia i mātou uma. Ua mātou anga sala i mea o malava, ua mātou whaia, e le tūsa malofi na ngalo. Lo mātou atu wai, wha mā ngalo mai lau mawhitanga. Sili lo mātou whātou e senga lili ie. Ona o mana onga i tutupu mai tutonu o mātou loto. O mea ia o mātou anga sala i pia, i le aso ma le aso. O le mātou whaamawalulunga, o le mātou whaalia vale, o le mātou le whaalongolongo i mea mātou te ao na mātou sāwa vali ai, ai ua whaia lava o mātou loto le li e. Whaamangalo mai i mātou,
Le mātou le fie tala noa I lawa fionga. I nisi o mafutanga tina o lo whapea o na fia maua se fisosoani I lawa fionga lo mātou tama. Whamangalo I mai mātou. Yo mātou wa mio li lilo. O le mātou whaafolinga. O le whaatumutumulima. O le mātou le whaamaoni o mātou tiute. Lea li ie. Po esi la fia mea o malava o lo mātou whai. Whaamangalo I mātou le vao I mātou taitosasi. Maisi o mātou uso atina. Ai maisi o le vao I mātou. Ma o mātou tina taitai tutono mātou e kālesia taitasi le li ie o esi la fia. Whaamangalo mai mātou. Anga sala ua mātou whaia ma le leiloa. Anga sala ua mātou whaia ma le mautinoa. Le tamai. Whaamangalo mai mātou. Whaamangalo mai ni upu. Ua mātou whaia. E le tu sai ma le whaafonga mai ala ua fio. Ai maisi o le tausua ia o nisi o mātou. Uso atina. Ona o mea mātou te whaia le li ie. Whaamangalo mai mātou. Le vai o le mātou o langa talo I lumo ala ua fio. Whaamangalo mai mātou. O le mātou le fie whai tau lau te spaia. Whaamangalo mai le li ie. Wa esi la fia mea o malava. Tu ina atu I lumo ala ua fio. A wai le eise me lilo le ma. I lausi la whanga. I mea o mātou te whaia. Ai mātou te talo atu le tamai. Ina wa awina mai lo walo pele ma lium whalava au lungo le satauru. Ona o I mātou le whanau anga sala. Whaama ngalo. Mai na yo mātou tina mātutua. Se ia o lava I nisi au pito I tio le nei mafutanga. Ia mātou mawali loto whaama ngalo ai. Na ia whaapea ona e whaama ngalo mai mātou taito tas. Leli ie. O le mātou whaatu e senga lea e ala atu swafa. O Yesu lo mātou wali ima lo mātou whaola. Le atua whaafafonga te tāloe. O oe o le atua tali manao. Wa esi la fia o mātou manaonga. Ua mātou o atu ia te oe I le nei tai au. Ma le wha nau. Ia e whaatasi le mātou tapua inga nei. I le susunga I le whaletua ua whai mō mātou taitai malona au wa. O le ase upo o le ato matau inai I mātou le nei tai au. Ia e whaamanuia o taitai. Ua te tofi tama. Ia e whaamanuia mai le mawhitanga tina o le pūlenga, ma ana ngaluenga whai. Whaamanuia I le sunga I le whawhi autaia ina, ma le whaletua, le ainga ma le kālesia I pōrua nei. O lau au whai ngaluenga ngā lulua I e kālesia taitasi I le nei pūlenga. Ia o au ti a kona ma o la tau whaletua. Ti a kona tina ma tamaitai. O tama ma tina penisione. O matau mātua mātutua. Le tupulanga talavou. Ai mai se le whanau la haiti. Le atua lo mātou tama. Ia e whamanuia taito o tasi mai ia te I mātou o tina. E ola fiofo I nātu mō oe. Ia mātou ola male mātatau I lau lava a fio. Ia tupo pēa le ono sa I male loto te tele. Mātou te au na matau tua I lau ngaluenga. Male wha maona. No mātou tama. Ia e alofa foa I mai le mālosi le tino. Ai wha asilisili le anganga. E whaawa wai tō whinga ma tiu te wa e wala awina I mātou. I le tau singa o a inga. Nuu ma e kāle sia tama. Le atuai. Ia e alo whangia nei mātua mātutua. Ia maua pēro la tau mālosi whaafowina.
Awa le lātou matawhai oi o le tatalo. Matapua ia awalo au tamawhanau ia awa onga, mga luenga, matiute ia so faiso. Fesoso ani mai lawa fio ili matau mafutanga ili ne yaso. O ani mata upo le atala noa ina mafaasoai, ia ea ngalilei, mafaamatala loto mai lawa fio, I fuafuanga uma. Mātou te ngalulue ai mo mea sili, e vi I ai lau lava fio. Manatua na yo mātou uso, o maua I puapua ngā, mawhea ngai ma mawhatianga I te tonu a inga ma maota ngase ngase. Ia iai le mana whaamalo lo o laua fio, ma ia toi whaafo isi ai lo lātou malosi. O ai fo yo whea ngai ma whaanoanoanga, ona o mawhatianga, ma mafutanga motusia tamaa, ma e pele I loto maanganga. Ia iai le mawhanawhana o lo lava a lo whatunua. Mātou te talo tamaa, ia e whaamanuia mātou whanau o whea ngai masuenga whaai o le nei tausanga. Whaapea fo I te pulanga talavou, ma ainga I ngā luenga. Whaamanuia lo lātou wola tau mawhai, ma I au ngā lo lātou wola mo oe, ma lau tala lile. Whaamanuia mai fo ia I mātou o tina o le pūlenga. Ia e pui I mātou mai popua ngā, ia e malutia lo mātou wola, pe a mātou tau mawai le ne yaso. Ia iai pēa lau while mū, ma whaasaunga le muina I mātou ino fuanga ma a inga le atua. O mātou tatalo ia le atuai, ia I ofo I nā atu whaatasi mō mātou loto atoa. Ai mātou te whitatalo I le tatalo na e au mai. Lo mātou tamai o la, ia pa ia lo swafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo la langi pia me whaia. Ia e fwai mai a te mātou le asunea mātou mea ai te tau le asu. E whamangalo ia te mātou ia mātou wansala. E beo I mātou puio na mātou whamangalo I nātu, ia e uangaleanga mai a te mātou. Awa fo e taita ina I mātou I whaososo. A e la vea I mātou ai leanga. Wa e o le malo malumana. A toa malivi ina I whaososo. Amen. La tātou pese I le pese se lau iwa sfumalima. Se lau iwa sfumalima le pese o la tātou pese ai. Amen.
whaaftai o le atatu whaalongolongo i tā penanga whaaleanganga i nei tai au. O le a mua atu ia le whaletua le ti a kono se nara sau au vele mai le ka le sia i nei pia. Ona whaupopo atu lea o le whaletua le au au. So a iwa niu le vaea mai le whakasa i a kina. Ia ona o whaupopo atu lea pe a whai o iai lava se vaenga e tutoi. Ia e a ona whaupopo ele whi au o le nei aso. Ia e manuia ia le wholofola ina ma le launga ina o ana fionga pa ia maua se ai o le tātou tuwhinga nei tai au. Whaftai. Ai o te le i tautala i se upu, wala ai ona o tūla ai. I le suafa manu malo o Jesu Keristo, o te o fualofa ma whaatalo whātu ai. I le taitai o le sauminga, ma lau awaa. Whaatalo whātu foi, i le whaletua o le toia ina, pēnina vai la au. Whaatalo whātu. I whaletua o whaawhiangainga. Whaletua mālolo manu mālo. Whaletua o ao ao. Whaapea whaletua o ti akono. Ai le ngata i lea. O susunga i whaawhiangainga. Le tamā mālolo manu mālo. Sunga ia wao. Ma le paia lasi lasi. O le mafutanga tina. O le pūlenga. Ua mawhai ona tātou a wai whaatasi le nei tapua inga mata ngō fie. I le alofa maleanga le lei o le atua. O o tau paia. Ma o tau whainga. O le a o le o le iai. I ne isala senga ngana. O na avea le malape o lo nei tangata. O te whawhataia foi, le tina, o le mawhitanga tina o le pūlenga. Ma le laulau mamalu. Ona o le tōwhinga. Ua maua ai e le mawhitanga tina i nei pia. Le nei a wanoa tāua. E le whaangaloina. Lau whawhatai i si au tina whaaleanganga. Ia tau ese le alofi. Ma le mawhitanga nei pia. Ono lo o tau filifilia o lo nei tangata whaatau waa. E tali le wala au. E ala lea i le to'olua o le ti a kono. E launga ina se upu mai le fionga pa ia le atua. Whaafetai te lau. O le launga i le suafa mamalu o le atua le tamā, o le alo, ma le angangasa, amene. Ua maua le matua o le launga, mai le tusi sa whaitau ina nei. Mariko, a olo na mata upu e walu. Ai ua o whidwhilia le fuai upu e tolu sifulwha, ma le fuai upu e tolu sifululima, o titoe whaitau ina. O na wala au atu lea o ia i le motu o tangata. A toa ma ona soo. Ua whetalai atu i a te i lātou. Ai se fia muli mai i a te au. Ia whaafiti o ia i a te ia. Ma ave ia lona sātauru. I le muli mai ai a te au. Awa ai se fia whaasaunga le muina lona ola. E mau ai a te ia. A o le whaamau lona ola, o na wau malitala lei, e whaasau ina ia. And when he had called the people unto him with his disciple also, he say unto them,
Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. For whosoever will save his life shall lose it. But whosoever shall lose his life for my sake and the gospel, the same shall save it. O le manatu au tu, e tu sa malita iala o le tusi au leo leo, o lo whaapea mai. Whaao ngā, po o le mau mau. Use or lose it. O le au tu o au iai manatu o le whai la unga i le ne yaso. E tu sa ma le whaasinonga, o le tusi au leo leo, e pei o na o whiriwhilia. O la o wawala mai ai, se awa noa ua o foina mai. E whiriwhiri totoa i ai le tangata, i le mea e tatau o na whai. Whai mai le manatu au tu, whaau ngā, po o le mau mau. O lona uwinga, e lua lawa ni mea tā ua o lo momoli mai le nei au tu. Mua mua, o le whaau ngā. O lona lua, mau mau. A whaia le whao ngā ina le awa noa, o lona uwinga, o le a mau mau. E whapena le ata o lo moli mau ina, i le whaitaunga mai le tusi, a le e wangalia o Mareko. E ta o tolua lawa le seunga, i le wha moe moe, ma le finangalo o Yesu. E pei ona folasia i le motu o tangata, mo ona so. Mua mua, tau o le ave mso. Cost of discipleship. O lo na lua, o le moni o le whaata ua, o lo tātou wola. The value, the true value of our lives. Whai mai le whamatalanga le whai e wangalia o Mareko. I le amatanga o lana folasanga i le fuai upu e tolu sifurwha. O na wala au atu lea o ia i le motu o tangata. A toa mauna so. Ua lawa le fuai tau lea. Tātou te iloa ai. Le whaata ua e Yesu o tangata umalawa. Ua le na o na so. Peitai. E tusa male. Whaamatalanga a Mareko. Whai mai. O tangata umalawa. Po le motu o tangata. O tangata oma sa munmuli atu i a te ia. I mafua anga ese ese. Mo le lelei. Ma le manuia o le tangata lava ia. E au fia ai tangata puapua ngā tia. O tangata mamai. O e matitiva ma le tau aloa. O tangata ngasala. Ma e wa o ina i tula fono whaai utaia. O tangata ese ese. O e ua tusi esea. Mai li o tangata i utaia. O tangata e ama i aile vaai. O tane. O whawhine. A toa matamaiti. O loo au fia i le vala au. E lea ia se tangata e whaatau waai le sila sila a Yesu. O le whiau ua ia finangalo e momoli, ma whaai atu. E le nā o se vāenga o tangata. E tatau o na whaalongo i ai. Pēnā o lona au so o foi. Peitai, e mo tangata umalawa. O lona finangalo, e pei o nā tangia i le folasanga a Mareko. Ia whaai doa le whiau ia te i lato umalawa. E whiriwhiri ai le tangata i le lelei, po o le leanga. I le talia po le lea i foi. I le ola, po le malaia. O le mea moni. E le ai se manatu, ma se wha moe moe o tangata umanei. O le asili atu se oso, lātou te maua. Nai lo le wha moe moe, nā lai o na muli muli i a Yesu. Whai mai le whamatalanga a Mareko. Ina ua o mai, le motu o tangata, a toa maso o Yesu i a te ia.
ua whetala i atu Iesu i a te i lātou, ma whaape atu. Ai se fia muli muli mai a te au, ia whaafiti o ia i a te ia, ma ave ia lona tātauro, i le muli muli mai ai a te au. Whosoever will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Ele i pongisale sila sila a Iesu, i e umalawa ua muli muli atu i a te ia. Ma le whaapongai, o lo lātou muli muli atu. O nisi o tangata, ma mai e fia mālolo. E iai lātou, o lo o mawhatia, ma puapua ngātia, i sawanga e le ngata o le tino, o le sawa ina o lātou mawhauwhau mānganga. A ua whapena foi, o na sawa ina o lātou langona, ma ua fia maua se mapusanga. O nisi na muli muli, o na ua whaalongo, e maua le aifua, free meal, ma le inu fua. O isi o tangata, na ala o na muli muli, o na o le sa ili masei, ma le whai sala lava. Pe moni o Iesu lava lea, na valo ia e le perofeta, whai mai o le Mesia, o le alo o le atua soifua. O le alava le mafua anga, le lei, pe whaale le lei foi, e le tāua le nā ia Iesu. E tāua ia Iesu, le wha moe moe nā fio mai ai. Ina ia lawe ai le tangata ua le iloa, ona o le angsala. Na sui sa lava e Iesu le mata o le niu. E ala i le ofoina, o le awa noa mo i lātou uma. E fili fili, iai le mea e au o na lātou whai. Whai mai Iesu, pe ato e wha upuina lana whetalainga. O ai lava le tangata e moni, le fia muli muli mai i a te au. O ai fo i le tangata e fia whai, ma o so o moni, i a whaafiti o ia i a te ia lava. Ma avelo na lava sa tauru, ma muli muli mai i a te au. O le whaafiti o i lātou lava, e pei o na saunua i ai Iesu. O le winga, o le tu esele o le tangata tuai. Ai wha ofuina i le tangata fōu. Ia tu esele tangata wha maua lunga. Ia tu esele tangata wha misa ma le tau lama lama. Ia tu esele tangata wha atupu vevesi. Ia tu esele tangata manatu wha apito. Ia tu esele tangata tau mui mui ma le whaitio. Ia tu esele tangata le loto wha mangalo. Ia tu esele tangata le wha maoni. Ma le ano ai, o mea lelelei, sa ave ai i lātou ma tangata tuai. A ia suia i se tangata fōu, ina ua whaafōwina mea umalava. Ma ia ama o lātou sa tauro, ma muli muli i a Iesu. O le sa tauro i le taimi o Iesu, i pule anga le malo Roma. O le whaailonga o le whaalumaina, sa waina, ma le oti. O lona winga, i le saunoanga Iesu. O le tangata e fia muli muli i a te ia, ma fia avea maona so o moni. Ua sauni o ia e fea ngai, ma le ola whaalumaina. Ua tapena e whetai ai ma le ola sa waina. Ma ua sauni e tu ina atu lona ola, e oti mo Iesu, ma lana tala lelei. O le ola e oti mo Iesu, mo ke riso, whai mai Iesu, e le mau mau. Ai whaasau ina e ia. E pei ona tā ua i le whai upu e tolu sifulu lima, whai mai. Hawa ai se fia whaasaunga le muina lona ola, e mau mau i a te ia. A o le wha mau mau lona ola o na o au, ma le tala lelei, e whaasau ina e ia. O le mea moni, e le whai ngofiele a vea maso o Iesu. A wā o lea ua whaamanino mai, e Iesu, e whetai ai, ma le whaalumaina, ma le sauaina,
e u fo'i i le oti. O le ala lea o le manatu o nisi, ia ui i se awala whai ngofie e whaasau ina ai le ola. O lona winga, o le whaasau nga le muina o le ola, o le alo e se mai mea, e a whai ina ai le ola e whaapei o le whaalumaina, sa wanga, ma puapua ngā, a toa ma le oti. O le tangata whaatuatua, ma le soomoni wa talitonu ma le atoa i le alofa o le atua. E le nau e su e sona lafitanga, mai mea e atia e aile ngā luenga le atua. E le sa ili i le ola whaafifi le mu. Ma se mapusanga, mai le tala le lei o Yesu. Ai nau lo na loto, e wha o ngā le avanoa, ua ia maua. E ala i le ngalue, ma au na pea mo lona matai. Ua foina le ola atoa, ma mea uma ua iate ia, mo le atua, ma le tala le lei. O le mea ua manino i le whetalainga Yesu, o le ola nei, o lota o toa i le wha moe moe, o le ola atali. A wha le tonu le wha i unga, ma le wha filifilinga o le taimi nei. E le mawhai ona toe wha sao i le tuunga mau. O le ala le na, o le whetalai o Yesu. A wā, se ale ao ngā i le tangata, pe a whai na te maua le lalolangi uma, a e mau maulu na ola. Se a fo i se mea e avatu e le tangata, e tongi o la ilo na ola. E le mawhai e ni o tātou whailonga, e le mawhai o sa tātou oa, po se tamao a inga, po o tupe, po le a lava. O na whaasao ina o tātou wola, mai le oti e whaavavau. Pe a whai e se le tātou whilwhilinga i le ola nei. Le mawhutanga e le nei tai au, o le whiau, ma o se whamanatu fo i lea o le tala le lei mo i tātou umalava. A o tātou ngā lulue ai mo le atua, ma lona finangalo. O le awanoa ua au mai e Yesu, mo oe maa. E ala mai le whiau o le nei yaso. E ao lava ina tātou whao ngā ina ma le tatau. A wā a le ai, o lona winga, ua tātou mele le awanoa, ma ua mau mau. O le tala le leia ke riso, e le na o le aso sā, i taimi o tāpua inga, e whaasoa ina ai, e le na o upu foi. A o aso, ma taimi uma o le ola o le tangata, ua a vea ma soomoni o Yesu. O le soomoni lava ia, e atangia i lona ola, le tala le leia Yesu Keriso. Ua ia moni mau i ai. Ia amata ia i tātou le mafutangai, le tala le lei a Yesu Keriso. Ia moni lo tātou muri ia Yesu. Ia o tātou whaafiti i o tātou tangata tuai. Ia tātou lafuai i o tātou tangata le whaamaoni. Ia tātou tu ese o tātou tangata tu inanau i mea le au ngā. Ia o tātou ave ese o tātou tangata whewhuli tuai, ma le loto, ma le lefu loto whaamangalo. I o tātou tu ese, mea uma o whai ma avenga mamafa. I lo tātou wola au auna, ma le soi fuatau tua i le atua, ma lona finangalo. A ia ama o tātou sātauru, ma muli atu i a Yesu. Le mafuta ngai, i o tātou whaonga ma le tatau, le awanoa ua au mai, ina ne i mau mau. O le maliu o Yesu, malona toi tū manu malo mai le oti, ma le tuunga mau. O le awanoa ua ia toi au mai, ina ia whaamangalo ina tātou wangsala. Ma ua matala ai le whaitatoa, tātou te sauwhanga ai i lona malo e whaavavau. Pe a whai tātou te salamō, ma whaatuatua i a te ia. Ia tū mau i le atua, lona vi inga, nei māso umalava, e o i le whaavavau lava. Āmene.
O le launga sofa mamalo le tua tama, le alo, ale anga pa ia. Amene. Wa o whaonga ina le tusi, sa tātou whaitau wina mai whenga inga fōu, ro mai walu, al whai upe 5 ma le 6. O le a whai ma matua, o le a o toi whaitau wina. Matua, ro mai walu, whai upe 5 ma le 6. A wao e la le tino, e loto atu i la tau mea le tino. A o e la le anganga, e loto atu i la tau mea le anganga. A wao le loto e la le tino, o le oti lea. A le loto la lea nganga, o le ola lea malmanuia. Manatu autu o whaasino mai le tusi whaitau aso mo le nei aso. File mul whatasi mai o le anganga. Peace through the spirit presence. O lo tātou tonu sisile ese o le atua, na sila fia mea umalava. O lona mana e mawhai ai mea uma, e awai foi mea uma. O le whailonga no na mauwha tasi mai tātou. A mana tu whai upu ta mawai Yesu, ale ia fio i le langi. E maua o tau le mana, pe a fio i fo le anganga pa ia lunga ia te o tau. E manatu ai, o le manatu filia fo le na mo le nei aso. O se toi whaola ola ina lea, o le whina ngalo alo fa le li whaola, mai ilona ta maa mo i tātou. O lona winga le tupu me sili soi whanga tangata. I le whaatasi mai le anganga pa i o le atua, mo i tātou. E o le file mu, e mautina o tātou te mauai. Pea mauai lo tātou whātua tua, ia te ia lau. E whape nā whina ngalo o to ina o Paulo. O lo tom whai atua tangata le e kāle si e Roma. O se whaolo ma au, e whaavai le whātua tua le apostol, le na wala awina o ia. E le o ni upu, tau ina venga e tawala ngā Paulo. Ua tātono e ai mala ufanga lea, o lona malo si fe au tālae. O le ala fo le nalo o ia, punau nau inai, le au kerisiano Roma, na ia wha malolo si iai, ni o lātou le maua lea wha manianga. O le mata upa e fitu, o le tusi le e kale si e Roma. O lo tau tala le apostolo malo se o tu la fono. Sali mataita ina, masai saiti ai lo langa o tangata, i le taimi ua tuanae. Sana fupolonga tu la fono, ma le pule ale anga sala. Al mata upa e valu, e pei on faitau le nei jaso. O fate pai e Paulo, le keu sano i le taimi nei, ma le malo se mawhai ona la ve inga teu siang, ma le pule tu la fono, ma le anga sala. O le alea, o le malo se o le anganga o le atua, le an folfola Yesu i ona so. O la Paulo, o asona mua, sa le mawhai e tu la fono, ona whato i lalo le malosi, o le anga sala matuna ngaunga o le tino, ai peitai, o le o mawhai le mana o le anganga, o le atua. O le tino, ma le anganga, o upu ia lo tu whawhenga i e Paulo. E whamatala e se senga tu a inga o langa i lua, e mawhai ona o la ai le kerisiano. O le o langa le tino, o tangata le maafuli o na ola, i tuna naunga o le lalolangi. E tō singa folo na loto, ma maa tele mea ale lalolangi. E ifo i tupua, ma te teile atuolo na o langa. O le ata lea, o le whapolonga ina o tangata. A o le ola i le anganga. O le o langa leo whaasaulo toina, mai le anga sala, mai tuna naunga o le tino. Le o langa tangata pipi i maulo na loto, le na whaia o ia. O tau tina tu fole pule whaatupo le tuano na o langa, e hala e ke wiso Yesu lo na alo. O la ala apostolo Paulo, o te ale taimi o le ola i le tino. Le o langa sa o loto ai le anga sala. Awa whalili uina lalangi le maa, loso le anganga o le atua. Talu le mali o Yesu, Yesu Keristo. Wa avei lato uma watalia Yesu, fai mo lato faula, e fai ma ainga o le atua. We sa fai ma polonga le anga sala, wali ua ma avea whanau o le atua.
talu le mana o lona agaga ua le atu e fefe valaau le atua pe ona fai le polonga o lona matai au mawhai na latou tau tamāina le atua ava le tamai pei ona fai a Iesu lana talo wa sui ale mana o tangata mai le oti ona langa sala ina waola ya keriso o so tanga fo tangata mai le atua mai le ola tete mai le fia tuta tasi sai ai o fa fo wina le ola so stai mai fa moe moe i le atua o tu langa fo tangata sa fai mama mau mai le atua wa avea matali alo fangia wale ai se fa moe moe tangata sai a te ia lava mai me mali e ilo na loto au tuto tasi le fai va pili ile anganga na te fai al fai unga uma o se olanga fou o se malo si fa popo o mea na polonga walia ina o mea na mamafa ua mama o sa loto mama wale mapsanga ono taito o loinga le anganga pa ia o wa tato sala pea sa tato ia o langa ma fai ngofia no so fa ia le fili ele ia se pui puinga awa ia le tal pupuni sa fo linga pangatia ma taulala ona o le anga sala ai wa vele anga stau au fa tupu malosi ma wa tato sa va vali ile ata la fo ia o lona mamadu o le fai longa manino le o le maua o le file mu le tio ala paulo ele vai langa tau alanga Cristiano Roma awa le fai ngo fielo la to iai ile se manga ia taimi ele ngata sa se falo ai lo la to tamfai ile fa le anganga ona tumanga nga fa o so inai alo fe ngai masawanga ina ia tinei alo la to fa to tuanga ile atua sila fia lava le apostolo elulu ilava le fefe le lot oti o loto au Cristiano e u lava ntoi fa mamulu ma toi fo le langa tuai au sta fang se apostolo o fa mamulu ma le tatonunga ke wiso o le filia lava le o polonga ma oti ai ai atu mauleli e u ina polonga e ma vai atu latino ai ma wala to wanga le filemu le li le langi o sta unga le lei ma sua malie wa mapo le Paulo a awaleli na ilo le malaya le maftanga tina pulenga o le fe aule mo i tatou mo wale file mu fa tasi mo le anga le atua e tau tino mai Yesu ele ia fiwa ile langi o lo tatou manuel fa tasi mo le anga le atua o lo na winga ele mafai ona se wale masino ne fai tina i tono au lotu o lo taimi malo malo si faalu fa so ina wa tofu ina lo tatou fa tu anga lue i tono au lotu te lo taimi tina wa o mai le tala lei o le file mu moni ele o nofo ele o fa mo tatou mana onga o fa taita inga lena o lo tatou fia tu to tasi al fata si mai langa ngole atua o le fai o to fa tupu me le lei le fa tupu atali ai pe lo tatou nga lulue o le fa longa fole na lo tatou man malo ila le tino ma o faita o fa taitai o le ola ila le anganga fai mai le anganga e le se tu fa maunga a fai o so fa ile ita ma le lava nono sai ona wale masino tiu te fatino ale maftanga a fai foi tatou fefe e fai me sili to tono tatou au lotu o lona winga tatou te le maua se file mu mai le anganga o le atua awane ingalo lo tatou matu pala a to male ngutu o tunga mau o tatou na lua tala ia e tala fia ile lalo lang ua to e tu Yesu tatou loto tele la ia ma fai mea la tatou tau tua fa au lelei ma fa lelei mea ale ngaluenga ia fai lem fa tupu malosi e ma wailo tatou file mu e o ina fea ngai ma fa fitauli ile male nei au nga ia te Christmas o la sofana o le pepe o le file mu fai le ma fa manatu
Wa whaola yo tātou loto. E le mawaile alofo le atua mo i tātou. E whātua ia te ia. Mai mau whātasi fo ia mā i tātou. Tātou whāta i tā ia Iesu. Na ia maua le file mu ato tolanga luenga whaola. E ala mā futa mai o lonta mā. E una whenga tātātauru, ma o ona le oti. O le whailongo le alofa e whaavau le atua lalangi mo i tātou. O tātou maua le file mu mat polonga ale anga sala. Tau lava ina ia tātou whātua whaamaoni ia te ia. Ia tiu mau ia te ia le inga, o le whaamanu, ma le whaanetanga. Nei, se o le whaavavau lava. Amen. Whawhetai o leo to e whiala mai nisi sa malolo. Le lai mana ia le si ufonga malo si le pe o te sauai. O la o te te mai le sin whaila na miti te isi lava il te mol tatu sauninga. O te manatu ua mawhatotonga lo o tau mamalu ma lo o tau pa ia i tā penanga whaaleanganga o le nei aso. Ai nā ona o tau e whono whaapipii i le whaletua ti a kono, ma le whaletua le au au. Ia, ona o le tātou lotu muli o le nei tau sanga whaale pūlenga. O le vai aso lava le nei o le whaamamafa, sa ilinga o le file mu. Searching for Shalom. O le nei tae au, sa unoa le launga ti a kono. O le whaonga, use it or lose it. O mea e lua, whaonga, whamaumau. So mai leo le launga le whaletua le awao. E lua foi filfilinga e whai el tangata. O awa noa o tu umai a tātou e fili ai. Pe tātou le whaletino, pe tātou te whaaleanganga. Mana ia i o whiau o nei tae au. La songa fua. Whapele manatu au tu. Sa ilinga o le file e mui tutono o le tamau a inga. Tala noi li oa. O ngā paulo ilo nā tali o timo o teo. Ia whaitete le mana o li oa. A wā o le whapungaile e nā o le mana o tele. Mahala o le whātou ila loina o le tangata i le angasala. Sa wā i le aso lua. Sa ilinga o le file e mui teimi o mawhatianga. Ia o le tala i le fine puna toto, na sa ili fō mōlo na ngase. Whai mai wa silinga tali i seu se tonga fiti. Ai whai mai na pai atu, i se vaenga o le la e o Yesu. O le tala lea ua, whaalongolongo so o iei tātou e o fo ilawa nei vai aso mo ilatou e whaalongolongo ma muli taipea i whaasinonga le tusi whaitau waso. E le iloa Yesu po aina pa i mai aina ia langona. Na whaapea ilo na au so o awha me sato a tele le motu tangata. O le tali tonunga. O le tangata o ye le wha moe ma le wha tuatua. Na sa ili a Yesu so na makusanga. Le ana moalo na file e mua le tau mati. O le aso lulu. File e mua le poto ma le mafaufau. Whai mai le whata oto Solomona. E au ngā le poto ma le mafaufau le le. A wā o se ua iai le poto ma le whao tauta. E maua e ia le file e mu i teimi e tofutofo inai. O lo tala noa e le tō whata tala ma le whao tanga loloto. O mai le aso tofi, whai mai na te whaafo isia mai lo wanganga. O salamo le ata avita o tātou māsani ai. E fōlinga mai, o se whe au o lo o tu umai, mō se leo mā moe po se taita. A se mā moe, alwe sa ili mai. Alwe sa ili mai e toi au mai le mafutanga. Ma taita i file mua le atua, a wā tātou te le tau, ma te manui ai. O ana nafi,
Sa tātou whaalongolongo, i le manatu au tū sa ili le file mu ya Yesu Keriso. A le file mu le na tino mai. Na tino mai le soifua Yesu, ina ua maliu, ma toi soifua manu malo, i le oti ma le tuunga mau. O le nei tae au o tātou whaafonga ma whaalongolongo. Nei toi whelua whesa, sasi le tāpenanga whaleanganga o le nei tae au. Ina ua fio Yesu e whaatasi malona tama. Na ia au ina mailo na nganga e whai ma whesoasoani. E whaamanatu, e whautua, e whaamau whailonga, o i tātou lava o le whanau o le atua. E iloa whapewhia. E iloa ina ua o tātou whaongale ava noa. E iloa ina ua o tātou mua isa ili le file mua o le atua. A lea whai mai fua o le anganga. E iloa ina ua whai tātou matina e anga malu. E ono sa, e le ngā o ia. E alo lofa, e le aise tō mungu. E ngā lulu e fia fia. Whai mai e iloa ina ua ia i tātou le file mua o le atua. Pe ona whetalai Yesu, a muia le tangata e whaatupuina le file mu. A wae ta ua i la atou whanau o le atua. Whamanatu le nao le nei tae au. A tātou wanga atu i le vivesi, ma le telo le pisi fuafuanga whale a inga, whale kale sia, whale ngā luenga, sa ili mua mua le file mua le atua. Ia whao ngā o tātou wawanoa, o tātou maua. Tātou te ngā lulue ai e atiae, le mālo le atua. Ia i tū mau pea i le atua potolo na lava vi inga. Nei, maso umai o le whaavau lava. Amen. Tātou pese se la ono sifun ma le 5, ma o ina ele tātou foai.
si pelea e te malo, o te malo si ai pe, o te leto e vai vai, tinoa e whatasi mai. Au le whai ale talo le fo ai, o le awanoa e so ai, o le awanoa mo le mafutanga tina i porurua, mo le lato tāpenanga wha le anganga o le nei tai au. Tātou talo e whapa i al foa. Le atua silisili e selo mātou tama. O laua fio lavana whaia le foa i si le ala i lo walo pele o Yesu Kiriso. I lona soifua ato atua no fo ina mai na ia tongi ola le lalolangi anga sala. O le afuanga fo i lea lo mātou a o ina o nisi o vahaenga o tamau a inga e te sasaa mai. E ala i tupe o latou a au mau mātou lima. O mātou ofo ina atu lea li i e whai mā mātou taulanga. Talia, whapa ia, whaatasi mau mātou tangata lea li i e. Whao ngā ina i so se ala e te whina ngā loa i lau whi au malau ngā luena. A wa o mai pea i mātou ina i o mātou i loa na fōa i mea sili mō lau a whio. O le te talo lea e ala atu i le swafa malu Yesu Keriso lo mātou ali i whaola. Amen. Le awa noa, mon mafutanga tina a porurua. Tai. Tina, le la otu i lalo e. Ja. Toi sa wa fa uma ia le afo.
Ia toi whaamafa mai la lau pati nā mo le mawhatanga mātanga o pia tā penanga mawhatanga tina porurua. Tātou tina ma le mawhatanga maalosi porurua. A o lei whae uina le sauninga. O se awa noa e fia whae leo ina ai le whawhtai. Whawhtai tele le tina le pūlenga. Whare tōl toi ina ia pēnina vai la au. Whapea lau al mawhatanga tina mo le nei awa noa wha auro. Wa tuina mai lau nei tata whatau wa. E taita ia ele sauninga i le lotu muli o le nei tausanga. E ona masalo lo tau mate ni tipo ai lo wingoa. Awa fo el te mua le nei wo tu la ia tuai lumane. O lo wingoa tua noa nua o lo manga lulue masunita i le kalesia i hestini. O leo sa vali nei le ono tausanga talo na avea i maa o mwhaife au. Ia e whawhitai, toi titi lava alu la umalo o longa o te li tu la ia tu lumane. O le whawhitai luna lua o te whawhitai si au mawhitanga i hestini. O wana le se loa o tō. O te le tutu atu lumanei. Whawhitai le tapua inga le kalesia. Whapea mātua maainga. Whawhitai foi se o toa lua ma le mawhanau. O le whawhitai muli. O le whawhitai i lo au waa o le tapua inga i le nei tae au. Whaafetai mo talo sanga mo lia o te tali tonu ua whaafufonga le langi. Whaafetai le whaletua ia so se mea ilo mai Palmerston North, le whaletua ia Elaine whaalili mai Wanganui, le whaletua ia Amatanga Taaseu mai Cannons Creek. Te whaafetai foi, tau mawhatanga whaaleanganga o le nei tae au. Ua moli mauina i tā penanga o la unga. Mai le whaletua ti a kono ia se nara sau au vele mai le whakasai neipia. Whapea le whaletua o le ao ia to aiva niu le vaia. Whamanuia le atua ma ia whaipea awa noa whapea nei tātou te maua. Whaonga ina ai i tātou te tala i atu le finangalo le atua. Tō mai amanuia o le atua e whaiva o le luafe luas fumalima. Ai fatu ula o le taulusanga fau luafe luas fulmaleono. I le alofa whasoa mai o lo tātou tapa au sili. Aola tātou whaai ule talo. Ia tū mau mai ai o mātou lunga umanei, le manuia ma le file mu o laua fia o le atua lo mātou tama. Le mawhatanga whai pea ma laua fia o nganga pa ia. Ia taito o lua ina pea le nei mawhatanga pea o mātou tuua le mea nei mataa pea atu. Ia tuli au loa ina pea i mātou i loa lofa lo mātou atua. Mātou te taunu atu ai, i le whai unga o le nei tausanga i tā penanga, masauninga, mafuafuanga, whaale e kale sia, whaale ainga, whaale mawhatanga tina. Mātou te talo i ai pea lo file mu mo i mātou uma. Na ia whaapea o na mātou wauli ai le manuia. Mea uma mātou te whaia. Le nā le talo e ala atu le swafa, malo Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaau. Amen.
Manuia tele le Christmas. Whaafetai. Whawhitai le tāpena, whawhitai le sāili. O lewa whawhifonga ma whaalongolongo ma le tutoa le mawhitanga. Ia I tau mawhitanga whaaleanganga o le nei aso. Whaletua le tia kono, whaletua le awa sosoani. Ai mai se fo I tātou tālo sanga. Ia se whaopopo fo I ale taitai o le sauninga. O le mele whawhitai tele. Mātou whaalongolongo ma tuto atau ia o se whatu. E pau I se ele lei. E fua maola pea I mātou loto manganga. Ma mātou maua I le file e mū. Ma le awanoa whaaulo. Ia I le alofa tu no le tātou matai le langi. Mo le tuaile nganga whawhitai tele. Whata alofa atu fo I le mamalo le tātou pūlenga le nei tai au. Ma lo le malanga manuia. Ma lo fo I le whatoa I fi au mga luenga. Whaal mawhitanga tina I tutono e ka le sia. Te le tau sao I tutono e ka le sia ma le tala le lea li. Tau whaiva alo filima. Ia e mamanu aila na tala le lei. As tātou tu alalo fo I tātou taitoa lua. Ia mo le ngā luenga le atua. Mea lea ma lo whawhitai. Whawhitai fo o leo tātou whaatasi ma tātou tina pensione. Ia whaatalo whaatuai. Ia o lunga lawa tu umuri atu. Ia whawhiangainga ma wapsoaswani. Ia sa tapu wai. Ia o tō walo I tō whaiva whaatu le ne tai au. Au le la tātou whaisina tātou malo longa. Ia se tā pena le tātou lau. Ia o nā matai lero tātou to whinga. Ia malo whalo al tele.